Sallallahu Alaihi Wasallam bersama para tuan-tuan dan puan-puan, bersama kita juga para asatidzah. Alhamdulillah kita berkumpul di malam yang mulia ini dalam mengingat perjuangan dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di negeri Malaka ini, Masya Allah, hampir lebih dari 20 hari dan akan terus sampai 40 hari meraihkan, memperingati dari maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memperingati maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah salah satu anjuran atau syariat yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Walaupun tidak secara langsung Allah sampaikan, tapi para ulama mengambil kesimpulan dari satu ayat yang diterjemahkan, yang ayat tersebut menjelaskan bahwasanya kita kena bersenang dengan hadirnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ayat itu? Yaitu ayat kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Bahwasanya Allah berkata, katakan ya Muhammad, bi fadlillah, dengan keutamaanku, wa bi rahmatihi, dan karena rahmatku, fabidzalika falyafrahu, maka bersenanglah kalian. Ulama mengatakan bahwasanya mengapa kita kena meraihkan maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena di dalam maulid kita secara tidak langsung membahagiakan, menggembirakan atas lahirnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka disunnahkan untuk bersenang, bergembira terhadap rahmat Allah, yang rahmat tersebut adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmat ini diterjemahkan di dalam hadis lain bahwasanya ana rahmatul muhdah, aku adalah rahmat Allah pada intinya yang memberikan hidayat kepada umatnya. Maka meraihkan dari maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah perkara yang dianjurkan, perkara yang disunnahkan. Karena meraihkan seperti ini, yang pertama kita mendapatkan silatul arham, kita bersilaturahmi. Yang kedua, kita menjalin hubungan lagi kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin dari kita banyak yang belum mengenal baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau mengenal tapi belum dekat lagi kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau dekat tapi belum mengikuti beliau. Maka dengan majlis yang mulia ini kita dikumpulkan atas nama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalimat Muhammad bersama kita, yang beliau nanti akan kelak menjadi syafaat kepada kita di hari kiamat nanti. Tidak ada orang yang akan rela atau sudi duduk menunggu umatnya kecuali baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya peringatan seperti ini peringatan yang sangat dianjurkan, mengajarkan kepada anak-anak kita yang kecil sekarang ini mengenal tentang siapa baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai mereka lebih tahu tentang artis pelakonnya. Tentang artis lebih tahu daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau lebih tahu kepada pemain bola sepak, lebih hafal daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di hati-hati kalian, berada di rumah kalian, berada di dalam alam kubur kalian, karena beliaulah yang akan menolong kita kelak di hari kiamat. Oleh karenanya kita sebagai muslim kena wajib untuk mencintai baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan maulid adalah salah satu bentuk dari syukur baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap kelahirannya. Beliau sahaja
itu bersyukur atas kelahirannya, bagaimana umatnya tidak bersyukur atas kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau pernah ditanya, su'ila an shaumi yaumil itsnin, maka beliau menjawab bahwasanya fihi wulidtu wa fihi unzila alayya sallallahu alaihi wasallam. Bahwasanya beliau pernah ditanya, kenapa puasa di hari Isnin? Maka beliau menjawab, di hari itu aku dilahirkan, dan di hari itu juga aku mendapatkan amanah menjadi seorang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau sendirilah orang yang memuliakan hari kelahirannya. Beliau sendirilah orang yang memuliakan, bersyukur terhadap kelahiran beliau yang kelak nanti akan menjadi seorang penuntun umatnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sudah pasti seorang hambanya kena mengenal baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Hashim mengatakan bahwasanya wa kana waqtu maulidi sayyidil kaunain min asy-syuhuri rabiul awwali wa min al-ayyami yaumil itsnin. Bahwasanya beliau dia lahirkan di hari Isnin di bulan Gajah Hadisatul Fil, tepatnya itu beliau di bulan Rabiul Awal di tahun Gajah. Nah, itu kena faham semua anak-anak atau orang tua kena faham kapan dilahirkan dan kapan beliau dikuburkan dan kapan beliau mendapatkan wahyu dan apa saja sejarahnya. Itu bukan hanya dihafalkan, akan tetapi itu masuk dari keimanan seorang muslim kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita pelajari kitab-kitab tauhid, kita pelajari kitab-kitab usuluddin, di situ akan ada satu pembahasan, akan ada satu tajuk tentang kapan beliau dilahirkan, kapan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai berapa anak, mempunyai berapa istri. Ini menunjukkan kepada kita bahwasanya ilmu tauhid saja membahas tentang tarikh dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan ada kaitan antara ilmu tauhid dengan sejarah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dikatakan bahwasanya cinta atau mengetahui baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada syaratul iman. Ada syaratul iman. Bahwasanya tidak sempurna iman kita kecuali kita mengenal baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan maulid seperti ini, mengadakan acara seperti ini akan menambahkan kepada kita ta'alluq, akan mengeratkan hati kita kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengenalkan kepada kita bahwasanya ada hub, cinta kita kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumbuh kembali. Kemudian dengan cinta kita akan merasakan salawat, manisnya salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa dari kita yang sehari saja bersalawat lebih dari 300 kali? Sedikit. Banyak dari kita lupa terhadap salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal ringan saja. Kalimatan khafifatan kalau dalam hadis. Subhanallah bihamdi. Ada kalimatan khafifatan juga, yaitu Allahumma salli ala Muhammad. Ringan. Ringan di mulut. Tapi thaqilatan fil mizan. Tapi apa? Berat ketika nanti mendapatkan pahala. Tapi hanya mulut kita ini berat untuk mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Padahal kalau kita nak pelajari manfaat dari bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu saja manfaatnya itu kita boleh akan bersalawat terus kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama banyak menyebutkan salah satunya pasti amalan kita salawat tersebut diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau amalan yang lain, solat fardu atau puasa, mungkin kita kena riak di dalam solat tersebut, di dalam puasa. Akan tetapi
untuk salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun riya sekalipun masih diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun diterima, tapi ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan tak dapat pahala, ada yang mengatakan dapat pahala. Tapi min karami sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya orang yang bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun dalam keadaan riya, menunjukkan kepada orang Allahumma shalli ala Muhammad dalam keadaan riya, tapi dia akan sampai kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan akan dihitung ajar sebagai pahala dia, mendapatkan pahala kelak di hari kiamat. Dia mempunyai timbangan pahala dia menjadi banyak. Di antara juga manfaat dari salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu disebutkan oleh Ibn Hajar Al-Asqalani, seorang ulama. Beliau mengatakan ahli hadis, muhaddis, memiliki kitab syarah Fathul Bari, syarah dari kitab Sahih Al-Bukhari. Beliau mengatakan bahwasanya min a'zamil asya' an-nafi'ah, min a'zamil asya' ad-dafi'ah li ta'un aw ghairihi kathratus salati 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk dari benda-benda yang mencegah dari penyakit. Ini kalau kita nak jauh dari penyakit ta'un. Ta'un itu ibaratkan penyakit yang mewabah seperti dulu sempat terkena di kita pandemi PKP, itu di ta'un wa ghairihi. Untuk mencegah diri kita mendapatkan kita memiliki kekebalan tubuh, yaitu memperbanyak salawat, kathratus salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita memperbanyak salawat kepada Nabi, bukan hanya salawat, tapi memperbanyak salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak orang yang salawatnya sampai tangannya itu saking seringnya bergerak sendiri. Kenapa? Karena salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah hati dia bersih, maka tidak berat bagi dia untuk bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa kita sulit untuk bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mungkin saja karena kita belum mengenal baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin saja kita belum mencintai baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo kita yang hadir di sini, ayo kita tumbuhkan cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajarkan kepada anak-anak kita, kenalkan kepada mereka tentang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyakkan salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad. Jadikan rumah kita adalah rumah yang dicintai oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan majlis yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala tidak keluar kita dari majlis ini kecuali Allah Subhanahu wa taala telah mengampunkan dosa-dosa kita, mengampunkan dosa kedua orang tua kita, memberikan kepada kita mahabbah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga Allah Subhanahu wa taala memberikan kejayaan kepada sahibul bait. Siapa? Tuan Azlan, mudah-mudahan diberikan keberkahan di dalam rumahnya, diberkahi keluarganya, diberikan rezeki yang halal, dan juga yang ada di sini, kecuali kita tidak keluar kecuali Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita taufik wal hidayahnya, rezekinya, dan juga kita kelak nanti kalau kita wafat, diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna syaqiyan wa la mahruma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin wal 'afwu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.